bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 20 di sèptèmber. Ami ta Andrew Vrolijk, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe ta mirando den e ultimo temponan e casonan di salud mental ta aumentando y gobierno di Aruba no a para keto riba e tema aki y lo sigui inverti den programa di concientisacion. Ademas, un grupo di hoben cu ta forma parti di Parlamento Hubenil a keda instala como parlamentario y ta cla prepara pa hiba discusionnan den bienestar di nos hobennan. Tambe conoce e autor tras di e buki Los Diez Encantos y kico a inspira e yu di tera pa conberti su bida diario observando amigonan, musica y conoce otro hendenan den un obra literario. Ademas den deporte, homenahe na e seleccion di Little League Baseball cu a competi den e Little League World Series 2024 di parti di RBC Royal Bank. Y den internacional, e gobierno di Colombia a confirma ayera cu negociacionnan di paz cu e guerrilleronan di ELN a ser suspendi despues di un atake mortal contra un base militar na Arauca. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes a wordo invita pa duna un discurso n'e Congreso Statutario di FDA. E tema e aña aki tabata e riesgonan psicolosocial cu lo por tin un efecto riba e mercado laboral. E mandatario indica cu ta un problema grandi y cu cambionan den e area di trabou di un persona por trece stress y ansiedad cu lo por tin efecto psicosocial cu lo mester di atencion. Ta importante si pa reconoce cu problema mental no ta un asunto personal so, sino ta toca nos cada un riba e isla aki. Nos ta un isla chikito, pero nos ta grandi den kurason, i nos kompromiso pa nos pueblo ta hasi nos mas fuerte pa enfrentá kualkier reto nos dilanti. Pero sin salud mental sano, nos no por desaroyá komo komunidat. I mi ta sigur ku e amor pa nos pais, e dedikashon pa nos hendenan, Aruba lo sigui ta mas fuerte, mas uní i mihó prepará pa enfrentá kualkier reto nos dilanti. E futuro ta den nos man i ta nos responsabilidat di krea e pais ku kada un di nos meresé. Awe a kuminsá e Kongreso Statutario di FTA i na e okashon aki mi a wòrdu pidí pa hiba algun palabra na apertura. E kongreso akinan òf e dia di awe ta pará den e tema di e riesgonan psikososial ku por tin un efekto riba e merkado laboral. I e ta hopi importante, e tema aki ta sumamente importante pasobra ta algu ku nos tur tin ku papia di dje i ta algu ku nos tur tin ku rekonosé ku e e kambionan ku nos tur ta ta atravesando na na trabou, den sosiedat por trese kuné strès i ansiedat ku por tin efektonan sikososial ku nos tin ku para ketu na dje. Pasobra pa un trahadó e manera un trahadó a bisa mi basta tempu pasá ni kuantu regla i lei bo tin bo por tin e mihónan Bo por tin e mihó sistema di digitalisashon, bo por tin e mihó ambiente, e mihó hefe, e mihó empresa, pero si un trahadó no tin su salud mental, e no por traha na su kapasidat máksimo. I p'esei mi ta kere ku e tema aki ta hopi importante, mi ta felisitá FTA tambe ku a skohe e tema aki pa tur esnan den e vèlt akinan a por bin huntu. Gobièrnu ta rekonosé ku esaki ta un reto grandi, nos a traha hopi duru riba dje, nos lo sigui traha duru riba dje tambe pa kumsa pa oumentá konsientisashon di e problemanan mental ku esaki por trese kuné, pero prinsipalmente pa brinda ayudo na forma sensiyo pa tur esnan ku tin mester di ayudo por haña esaki rápidamente. Un pabia na FTA ku e di 60 aniversario e aña akinanan i ohalá ku FTA t'ei pa sigui traha pa interes di trahadónan pa 60 aña i mas ainda. Resientemente Minister di Transporte demisionario señor Ursell Arends a hiba un dialogo cu compania di UTV's y ATV's pa asina prepara e proceso di transformacion. Den e reunion e mandatario a indica cu a instala un comision multidisciplinario consistiendo di diferente departamento y stakeholders manera DNM, DTP, dip, DTI, DOW, ata, DWJZ, dimp y como tambe KPA. Pa asina sondia e posibilidadnan y yega na un conseho. E conseho di e comision a ser presenta den Conseho di Minister y tin retonan basta grandi, mirando cu ta un tema compleho y teniendo na cuenta tur e leynan existente. Nos a dialoga hunto cu e representantenan di compania di UTV y ATV pa asina cu nan atende cu e proposicionnan di cambionan cu nos kier logra conhuntamente cu nan. Mi mester bisa, e conversacion bay, dialogo bay den un atmosfera hopi positivo. Nos por scucha feedback di nan y con nan ta mira con e cambionan aki por wordo ehecuta y awor cu nos ta bay brinda nan tur e documentacion pa asina cu den un periodo di 2 siman nan por duna nos feedback nan pa nos por yega na solucion concreto. Aki nan ta papia di rutanan alternativa, con nos ta bay controla velocidad, pero tambe zonido, pero tambe otro cambionan cu mi ta kere ta na bienestar di industria y manera nan mester bisa, nos mester busca pa yega na win-win-win. Y asina cu nan tur hende ta sali gana y naturalesa ta tambe ta haya atencion y ta duna oportunidad pa por regenera su mes. Dus, loke nos ta buscando ta desaroyo, caminda cu ta bay den harmonia cu nos naturalesa. Caida di gobierno ta trece varios incertidumbre riba diferente topico. Sindicato SADA, su presidente Edward Maduro, ta comenta cu di nan banda no ta sinti un cambio cu caida di gobierno, mirando cu durante e ultimo dos gabinete Wever Croes no a wordo scucha, pa cual e ta sigui splica mas. Pa casi 7 aña, bisa cu nos manera semper, cu casi entrevista nan bin ta geven, nos ta un di dienstnan mas abandona, mas lubida pa gobierno, cu esey ta e fact. Anto, ja, cu gobierno cay, por ta tin cosnan cu ban bisa cu ta den tapara of den pipeline, pero ta cosnan cu tin hopi tempo den pipeline. Anto, ban bisa ne mucho no ta afecta nos. Por ehempel, pa menciona e gebouw nobo. E gebouw nobo ta un ta di aña 2016 den pipeline, cu cada rato ta tin un of otro cos bin dilanti. Si, kiermen dus cada rato tin algo. Aña aki na comienso di januari, ora nos tabatin celebracion di Dia di Aduana, e minister a geef aan, e minister di Finanzas a geef aan, cu e gebouw ta bin. Wel, nos a con pa bisa netjes, pero desde 8 luna, e tereno no a ni rosea ainda. Awor pa pone prome bloki. Anto, bo ta sinti, wak, nos tin hopi pensamento di kico ta pasando, pero ora cu bo no ta oido serca minister pa bo bisele, kico nos ta pensa cu ta going on, anto, ja, bo no ta den claridad. Pues ora tin cosnan cu nos no kier bay manda den un mail of manda den un mensahe, nos kier haya minister den reunion pa bisele cu, hey, nos ta kere cu esaki ta pasando. So tin hopi cosnan cu nos ta bisa cu ta red flags nan cu pakico e gebouw no a yega na turno ainda. Tin hopi cosnan cu nos ta wak ta pasa cu nos bisa, hey, algo no ta bayendo bon. Awor nos no sa si ta bayendo bon pa mala suerte of no ta bayendo bon pasobra nos mes ta pone bay malo. Anto nos, mi no ta poniendo di SADA, ni miembro, pero algo ta bayendo robes. Anto esey ta bisa cu ta jammer cu tin ora bo no ta haya oportunidad pa bo sinta cu minister, bo no ta haya atencion di minister manera cu bo ta desea. Por ehempel, di, yani, di juni aki, ongeveer un 2, 3 luna pasa, nos a manda un mail pidiendo un reunion urgente pa toca un di puntonan ta e gebouw nobo. So nos ta wak cu tin cosnan straño ta pasando. Pero lamentablemente te dia di awe nos no tin reunion cu minister. Minister bisa nos studia su agenda ta yen, agenda ta druk. Ja, nos no por bepaal su agenda, berdad, pero ta tristo pasobra atrobe e cuerpo ta wordo abandona, manera el a wordo abandona pa bisa 7 aña. Y ta con no ta prome biaha mi ta bisa ele, no ta prome biaha nos como SADA ta bisa, nos ta bin ta bisa cu nan di 2018 nos ta bisando cu nos no ta haya atencion, nos no ta wordo scucha, y esey ta e problema cu nos tin awor. Y pensa mes, eigenlijk nos no ta wak cu echt ta afectando a nos awor aki hopi. Recientemente, varios hoben di Parlamento Hubenil di Aruba a huramenta como parlamentario. Nos Telenoticia tabata presente na huramentacion aki a entrevista presidente di Parlamento Hubenil di Aruba, señor Dave Martinez. Caminda ta elabora loke a pasa den sala di Parlamento. Bon, awe ta un dia hopi importante, hopi grandi pa Aruba completo. Paso awe ta e dia cu nos ta huramenta nos hobennan, tanto como miembro di Parlamento Hubenil, tambe nos tin huramentacion di nos hobennan como parlamentarionan hubenil y tambe, den caso aki, ministernan hubenil, cu ta bay ta encarga y responsabel pa nos hobennan. Y den esaki, den cuadro di esaki tambe nos lo tin algun mentornan hubenil cu nos lo bay ta instala. Kiermen awe ta un dia grandi pa Aruba, paso awe nan ta duna huramentacion y promesa cu nan lo para pa e principionan. e derechonan di nos hóbennan ku ta biba riba Aruba i esaki ta algu ku no solamente nos ta huramentá pero tambe ta un dia ku nos ta selebrá en grande huntu akinan den e kas di nos demokrasia ku ta nos Parlamento di Aruba. Kuantu hóben nos ta papiando di dje? Bon, awe nos ta papia di mas ku binti hóben ku ta ku ta instalá tantu komo miembronan nobo pero tambe komo parlamentarionan, minister i mentorsnan ku ta bai instalá awe tardi. I televidente, ora nos bolbe, e problema di droga na EPB Hato ta mas bou kontrol awor i ta instruyendo dosentenan pa papia ku e studiantenan riba e problematika aki. Tambe, partido Curpa ta presenta kandidatonan riba lista pa elekshon 2024. Nos ta bek aki rato, keda ku nos. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis i online na Onderlinge Hulp. Asina bo por dokumentá detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerinan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, con abo si e tin bo tin? Bo sa caba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas facil online. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando, Cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. Si bo ta stima bo mascota, corda cuid'e, dun'e awa y cuminda tur dia. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Sea un doño responsabel y amabel. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Dun'e awa, dun'e cuminda, tur dia sin falta. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Percura pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Danki pa keda ku nos televidente. Durante konferensia di prensa direktor di EPB Hato, esta Erwin Lopez, a komentá ku e problema di supstansia kímiko na unda par di mucha bira malu ta eksistí ainda, pero no den kura di skol. Ademas el a agregá ku el a reuní i pidi dosentenan pa splika studiante tokante problemanan i rísiko di bebe supstansia kímiko aki. Erwin Lopez ta sigui elaborá. E tei ainda, no den kura di skol si, pero mi ta pidi mayornan si pa paga bon tino, paso nos a haya nos koleganan na skol a topa muchanan den botika ta kumprando e produktonan, anto ora nan wak ku jefrounan, ah jefrounan a kore bai, ke men e ta andando, e ta un trend i mi no ta kere ta bai stop dje lihei. Mi sa di otro skolnan ku tambe ta tuma ta tuma lugar, Ya, nos el a bai un tiki feiman, mucha nan a bira malo, pero mi ta kere na otro skolnan ainda nan no bira malo pa e sali den publikashon. Pero ku nan ta bebiendo, e ta bèrdat, e ta e ta bezig. Preokupashon ta grandi pasobra e ta stroba enseñansa, no? E muchanan ku no ta ful bei den dia, òf ku e ta e ta un supstansia kímiko ku ta ta kambia bo manera di pensa òf di siña, e a nos ta konsidera komo un droga, no. Anto meskos ku otro tipo di droganan, e ta halusinante tambe, anto e por haya mucha ta haya den problema i e ta pone ku no ta studia bon. Pidi e dosentenan pa papia ku e alumnonan, splika nan di e problematika i e risikonan ku bo ta konta ta ta haya. Nos tin tur aña karusèl ta tumando lugá, ta informashonnan ku nos ta pudi di polis, fada i diferente organisashon bin duna e ultimo informashonnan nesesario di muchanan, no. Esei ta bai bin ainda, esei ta den mas tantu den novèmber nos tine, anto einan ta duna mas hopi informashon posibel na tur e muchanan. Ayera den oranan di mainta lider di partido Curpa, señor Eric Ras a yama un conferencia di prensa y ta duna di conoce cu nan ta cla pa eleccion pa dia seis di december proximo. Lider di partido Curpa ta kere cu Aruba por lanta bek si inculca norma y balornan. Tambe e partido tin su vision y su plan pa nos isla. Te kere ku mi kara no ta deskonosí di e pueblo. Mi tin 42 aña ku mi a sirbi mi pais komo polis. Mi a sali djabou, mi konosé kaya, mi konosé e dolornan den pueblo i nos ta ei akinanan pa kontribuí, pa konstruí i pa Aruba por lanta bèk. Aruba mester di prinsipionan, norma i balornan. Nos ta hasi un apelashon riba tur hende, paso nos mester hasié huntu. Nos so nos no ta logra. E yegamentu a yega e ora pa nos uni, pa nos por konstruí un Aruba sigur, un Aruba ku pas i un Aruba lo kaminda tur hende lo prosperá. No polítikonan so, pero nos henter pueblo di Aruba. I esei mi ta kere ta hopi nesesario. Nos kier enfoká no solamente riba e grupo kristian, pero nos ta un partido konservador kaminda ku nos por mira ku nos komo partido òf e pueblo kristian no wòrdu rekonosé den nos parlamento. Ta manera un pipita di aros riba e santo blanko di lamá, asina e bo por mira e refleho di e pueblo kristian aki na Aruba. Un di e partinan ku nos lo para firme ta prinsipio, norma i balor. Nos sí ta sí, nos no ta no, un man un man, un word un word. Nos tin prioridatnan den nos programa di gobernashon. E promé nan ta nos hendenan grandinan, pasobra nan ta hibando un bida hopi dolor, miseria, lokual ku nunka ántes nos a mira. Pasobra awendia di un 1200, 1300 bo no ta biba di dje. E kosto di bida ta asina halto ku nos tin ke bai pone prioridat pa hiba hendenan aki na kontribuí na nos isla. Nan tabata e fundeshi di nos isla i awor aki ta motibu tambe sufisiente pa Aruba duna hendenan bèk nan Pa ku nan por biba un bida dignamente. E segundonan ta nos skolnan ku ku nos por a mira hopi mucha ku ta bai sin kuminda na skol i nos por a mira ku invershon di e skolnan no a tuma lugar. Un di nan bo bo por mira tur kaminda tin un gap grandi ora ku e muchanan ta bandoná Aruba pa bai den eksterior pa pa drenta universidatnan. Eseinan tambe nos ke keha pero bo mester invertí den bo Den bo muchanan pasobra nan ta e futuronan di mañan. Tambe un kos hopi importante ku nos ta kere ku mester bin otro pilarnan ekonómiko. Ora ku e gobièrnu ta traha i ta ministrá e plaka di pueblo, e pueblo lo prosperá. Si si nadie toka el dinero, hay abundansia. Durante conferencia di prensa di Stichting voor Verstandelijk Gehandicapten Aruba a informa cu e aña aki nan lo ta celebrando 60 aña como fundacion. Como tambe a conta un tiki mas tocante e Open Dag, cual ta un dia importante na unda pueblo di Aruba por a pasa y wak kico tur nan ta brinda como fundacion. Como tambe otro fundacionnan entre otro Bibito Pin, Scol Dunuman, Brillo di Solo y mas. Sí, nos ta hopi contento di awe nos por presenta nos fundacion na pueblo di pueblo di Aruba. Anto aña aki nos ta existi 60 aña caba y e ta keda hopi importante pa pueblo por bin wak kico tur nos ta brinda. Na mes ta pasa na tur nos otro departamentonan ku ku ta bibi Tupin, pasa di bibi Tupin, Centro Mana Obra, pasa di Brio di Solo, Cas Blenchi, nos tin Casha Baruri tambe, anto tin un pasa di e Centro di Cuido na San Nicolas. Dus nos ta hopi contento ku tin hopi interes, hopi hende ta biniendo y a inscribi pa pa nos open dag, pa nan por bin wak kiko tur nos ta brinda pa komunidat, pa nos muchanan spesial i adultonan tambe. Lo yega i haña un tiki informashon di ful nos departamento di Brio di Solo i despues pa haña un rondleiding den kada grupo ku nos klientenan pa mira kiko tur asina nos tin pa ofresé na nos klientenan ku aktividatnan ku nan ta hasi tur dia pa asina nan por funshoná un tiki mas independiente den nos komunidat. E televidente keda ku nos pasobra mas aki rato nos adultonan mayor a disfrutá di un dia ameno durante aktividat di Hunto Grandi Grandi Hunto. Tambe, Aruba ta den e top 20 dje certamen di Mister Continental. Isaí Labadie ta den studio live pa konta nos mas esaki. Keda ku nos, nos ta bek mesora. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Meneer, ta kiko bo ta bisa ku nekinan? Homber, juffrouw, kabi kumpra e auto ki. Mwah! Pero, manera kon e gainan ki ta kore ku nan garoshi, bo no por konfia. Pa bo ta kansa bo kabes tanta snaki akinana, no? Laga Guardian Group bai e extra mile pa bo ku nan seguro. Mira aki, nan tin seguro di auto, bo ta shop sin stress. Holo? Claro! Guardian Group lo bai e extra mile. Awor den tur esei, no? Kon lo bai inga tur kos den auto? Fundacion Alzheimer ta mas grandi cu uno por pensa. Señora Melva Cruz Yanes ta splica cu remedi por trece alivio, pero por ta malo na mes momento. Jenny Montiel, cu ta forma parti di Fundacion Alzheimer ta elabora riba hobennan cu ta haci uzo di diferente remedinan cu por afecta nan cu den futuro nan lo por haya Alzheimer desde un edad hoben. Den e diccionario di mediconan na Aruba no ta para aden of si ta para aden, ta para con pa bo receta e remedinan aki. Y ora cu nan caba, bo ta bolbe receta nan atrobe. Hasta cu tin Hende ta wòrdu bisa, Bo mester usa e remedinan aki pa bida largu. Foral hendenan ku ta drumi ku tin problema ku drumimentu. Kòrda bon, ta wòrdu duná e remedinan aki, pero no bo no ta tende ku e remedinan aki ta wòrdu bahá sierto momento i ta wòrdu manehá, e persona ta wòrdu manehá. Oke? E. Skibi pa skibi pa loko. Skibi, duna tur tur sorto di remedi. Pero ke tal bo ta baha nan tambe? Bo ta bo ta prepara e persona ku no por drumi ei, bo ta dunele bo ta dunele un un otro tratamento. Bo tin hopi tratamento ayfo ku bo por duna un hende sin remedi pa e por bai drumi. Pero no, e ta the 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 easy way out. Quick fix nos ta yama esei. Dunando hendenan remedi, droga nan, anto bisa nan pa resti nan bida i ora ku kos pega na kaminda nos no por hasi nada mas. Pero tambien ke ta pasando? Los jóvenes, los jóvenes están consumiendo esos productos. Podemos decir, están restringidos, tienen una restricción total y muy buena restricción, está bien, no se pueden comprar libremente, bien, Pero recordemos que están en las casas. Los abuelitos, los padres tienen este medicamento y los jóvenes comienzan a, saben para qué es y empiezan a consumirlo. Y con el tiempo, ¿qué va a pasar? Son jóvenes que van a ser de 35 años, 40 años, ya se les olvida todo. Y ya empiezan, ay, no sé por qué se me olvida, no puedo estudiar, no puedo concentrarme, no puedo caminar bien, perdí el equilibrio, porque este medicamento produce todas esas afectaciones. ¿Y qué va a pasar con esta persona de 35 o 40 años? Ya a la larga, a los 50 años, diagnóstico. Mas grandi bo bira, mas benzos bo usa, mas di e trabou e remedinan ku bo usa, e ta pone bo bai mas lihé atras. I hopi di nos hendenan na Aruba, si un dòkter no duna mi remedi, E dokter ainda ta bon. Esei tambe ta e otro parti, e konsientisashon, e edukashon di nos hendenan ta hopi importante i ta laga hopi di deseá e último añanan aki. Huntu Grandi Grandi Huntu a selebrá djabièrnè aki ku adultonan mayor kaminda sirbi nan nos gastronomia krioyo. Diferente boluntarionan a yuda pa nos grandinan pasa un dia plasentero i gosa di e ambiente. Awe nos tabata kier a sera nos djabierna ku un merdia plasentero pa adultonan mayor, ku otro adultonan mayor ta den kushina preparando un three course menu pa nan. Pa krea kontaktonan ku otro persona nos ta selektá diferente barionan, nos ta selektá Nort, Santa Cruz, Savaneta, unda ku esnan promé ku a mèld nan a haña e oportunidat di bin presensiá e programa aki. E grupo di Hunto Grandi Grandi Hunto a hasi un petishon na grupo Happy Hearts pa buska un par di voluntario pa kushna. Anto nos ta traha tres kuminda, un appetizer, un kuminda mes i un tuche. Nos ta traha un sopi di pampuna pa nos grandinan, anto papaya stobá ku karni kabrito i rabo. Fuera di esei nos ta bati pan i nos ta hala funchi, kada grandi ta haya un pida, anto nos tin un bolo di kashpete pa nan tambe. E ta importante pasobra na mate nos bira grandi bo kontaktonan ta keda baha, e personanan ta keda fayesé i ta importante pa bo krea kontaktonan nobo unda ku unu un bai bo tin e un otro persona ku bo por konosé i na diferente bario tambe no. Awor aki nos ta bai, awor aki nos ta nos ta traha ku un plan di kuater aña unda ku e tempu ei tabata tin un nesesidat i un demanda di kiko e adulto mayor ke. Tur aña e nesesidat ta kambia, awor aki mi ta kere pa nos por brinda e mihó servisio nos mester bai na e adulto mayor atrobe i puntra nan kiko ta e kambionan ku nan mester pa ta mas aktivo. Kòrda ku lokual ku pa mi ta aktivo pa nan no ta un nesesidat e momento ei, pues esei nos mester bai sinta ku nan i wak kiko ta lokual ku e demanda awor aki. Ta purba di kada bes bin ku kos nobo i nos ta purba tambe di bai afó ku nan un dia. Nos ta pone barbecue na Rogers Beach, na Redstone Beach nos ta pone, nos ta pone tour den bus bai bishita diferente lugar, anto asina nos ta purba tour djaranson y djabièrnè. Nos ta un di e poko gruponan ku ta hasié dos be pa siman. Tur e gruponan aki bo por bisa boluntario, nan ta 60 plus, nan ta komprondé un otro mihó. Di manera mi ta bisa kantidat no ta kalidat. Bo por ta un grupo di dies, pero unda ku bo ta ofresé e servisio ku bosonan tur mester ku otro. I e proyekto Huntu Grandi ta yuda den esaki. Nos tin dos mentors ku nan ta duna nan guia i sosten durante ful un aña pa krea aktividat. Kon pa pidi finansiamentu ta hopi importante. Sede Aruba ta un órgano basta basta esensial awor aki pa e finansiamentu. I durante un konferensia di prensa presentá e proyekto Ban Kaya un bes mas. I e biaha aki den e vesindario di Sentro di Bario Savaneta. Manera ya ta konosí kaba, Ban Kaya ta un proyekto organisá pa sede Aruba bou di Bario Úniko, pa asina reaktivá e barionan unda nan por pasa un dia yená di aktividat ku nan sernan kerí i konosirnan. Siguientemente e konferensia di prensa di e gran evento Ban Kaya Savaneta, ku ta tumando lugar dia 28 di sèptèmber próksimo. Sentro di Bario Sabaneta, un sentro di bario ku hopi aña di eksistensia, na unda ku e bario aki awor aki ta tin un programa leider den e sentro di bario ku ta hasi diferente eventonan eksitoso pa ku e bario i na unda ku nos ta bai kubri e kayanan ku tin rònt di e sentro di bario kuminsando ya kaba for dilanti di Pisina Olímpiko Roly Bisslik te ku na final den entrada di La Fama. lora bin te na e sentro di bario, pasa dilanti di Funari i na unda ku ful e blòk aki lo wòrdu yená ku aktividatnan i tambe diferente fundashonnan ku lo duna informashon durante di e dia aki. 28 di sèptèmber ku ta djasabra otro siman e evento aki lo tuma lugá. Nos tin aproksimadamente kuarenta i algo plus, dus kuarenta plus diferente instansia i i organisashonnan deportivo. Nos ta huntu ku Ibisa ku semper tambe ta huntu ku nos den e eventonan aki di Bankaya. I no tin di bisa ku ta bai ta un edishon di awa. Pakiko awa? Sabaneta ta konosí pa diferente deportistanan akuátiko, piskadónan, landadónan, pisina olímpiko, synchronized swimming, kayak. Dus nos ta bai hasi un evento diferente na unda ku ta bai tin Hunto ku Brandweer i tambe Reach Your Goal Foundation, diferente weganan di awa ku ta bai tuma lugá. Nos ta bai tin skina di nos muchanan ku un pool pa e muchanan por landa den e kalor aki. Mi ta kere tur hende lo ta bai ta kontento ku esaki. Den pisina olímpiko ta bai tin kompetensia di kayak i diferente eventonan den pisina ke men e ta bai ta un evento grandi. Di parti Ibisa hunto ku Bario Úniko i Sede Aruba, Ibisa su ròl den esaki un bes mas ta pa Trece e ambiente di movecion. Pues, movecion cu Ibiza ta tur caminda y den Bancaya dia 28 di september cu ta Savaneta no por keda afo. Manera Elsa a explica nos tin diferente clubnan cu ya a registra caba. Por ehempel, manera e parti di kayak cu lo bay tin den pool. Tambe ta bay tin clubnan di landramento. Ta bai tin capoeira, ta bai tin futbol, ta bai tin beisbol. Asina nos por sigui menciona mas di mas di deportenan cu tin cu pa e dia 28 aki. Ke men di parti di Ibisa, manera nos ta keda desaroya semper cu nos proyectonan y e movecion tur caminda, awel ban caya 28 di september bo no por faya. Pasobra tambe ya cu nos ta den e bario di Savaneta cu ta conoci tambe pa un bario di piscador, tambe nos ta bai tin un skina di Kon pa siña piska? Kon pa mara bo liña? Pues, bo no por keda afó, bo no por faya e momento aki. Den mesun momento nos kier a invita un y tur, no solamente bario di Sabaneta pero tur e personanan bibando den cercania di Sabaneta y tambe parti di San Nicolas, Brazil, tur hende ta welcome, Pos Chikito, tur hende ta welcome pa e dia 28 di september di cuater pa ocho or kinan na Sabaneta. Nos ta warda bo. Y Kenne Hernandez, un studiante di ingles na Hogeschool van Arnhem en Nijmegen, recientemente a lansa su prome buki Los Diez Encantos. E buki aki ta combina eventonan real cu un toke di ficcion pa tene e lesador curioso y entretene. Kenna ta conta cu e ta haya inspiracion pa skirbi specialmente durante viahenan di amistadnan, hendenan cu e ta conoce nobo na Europa, otro bukinan y musica. Nos di Telenoticia a hiba un entrevista cu e autor pa haya sa un poco mas tocante e lansamento dje obra literario aki, como tambe con personanan por yega na cumpra e buki aki. E buki ta basa riba experiencianan cu a pasa den mi bida hunto cu un par di friends. Anto dor cu mi no kier a conta manera loke tur nos a pasa den, ma probeer duna un tiki di ficcion. Anto haci un tiki manera un storia ficcion pa asina e ta mas interesante. Y e lesador no ta mane, oh, e no ta, entonces e lesador ta keda mane, ok, pero kiko ta berdad y kiko no. Esnan ku sa di historia, sa kiko ta berdad, pero esnan ku no sa, nan ta mane, oh, e buki toch wel ta um, algo ficcion ku mi no tin niun idea di dje. Mi lo describí e buki manera un drama, romance, type of way, pero tambe hopi, ja, drama mas tanto y romance. Um, tambe tin hopi cierto cosas di amistad, cosas que ta pasa den nos vida, manera un heartbreak que ta afectabo, como ta deal cu heartbreak, um, con persona que bo tin cu papia pa duna bo cierto um, ánimo, of manera pa bo sa bo no queda focus riba cierto cosas que ta sibo dolor, pero just move on. Um, dus tin su konan di drama, pero tin su konan alegre tambe, fun, su konan, ja, un tiki romance, poesia, pa hasi un tiki Sa, pa hendenan bisa, oh, mi por dedica e poesia aki na mi pareha, of na mi partner, of na che, guy, casá, whatever. Um, dus, um, pero tin cier, cierto diferente konan ku hendenan por expect y mi te kere, mane, tati un amigo di mi ku a bisa mi, oh, uh, mi no gusta lesa romance, mi no gusta lesa drama, mi, mi genre ta full un otro kop, pero toch wel ma gusté. Mi a gusta e storia pasobra mi ta sinti el a algo asina a pasa mi tambe ku un sierto amor di mi, dus manera mi a sinti identifiká. Dus esei tambe ta algo ku a a duna mi un compliment, mi ta manera ok, esei ta great pa tende. Mi ta tin un buki promé ku mi a skibi, ta ta yama, e ta yama Bek den Pasado, e ta na Papiamento. Anto esei ta e promé buki ku mi a skibi na Papiamento ku mi a kab'é promé ku esaki. Ta ta for di, mi a kumins'é for di un workshop ku mi a hasi na Biblioteka Nashonal. Anto m'a kab'é, anto m'a keda rewrite, anto ta den proseso ku no a kapa wòrdu publiká, pero ya ami mester a bin, anto e proseso tambe ta hasi un tiki un tiki difísil. Mi ke logra publiká esaki pasobra ya ta literatura pa papiamentu, anto mi sey loke mi yega pa manera edukashon na skol pa muchanan por lesa un buki na papiamentu di un skritora, wow, motivá mi, inspirashon. Tambe mi tin varios konan ku mi ta skibi poesianan na ingles i na spañó tambe. Dus tin diferente sierto proyektonan ku mi tin. Wèl, nan por nan por message mi nan via mi email, kiana dot fabiana at gmail dot com. Nan por pidi mi kiana mi kier un buki, firm'é pa mi, anto mi ta willing pa manda esei. Mas fásil ta na Hulanda mes. Via medio na Aruba nan nan por kumpr'é online pa digitali digital. Um, dus nan por pidi, pero mas fácil ta acerca mi, entonces ora ami ta purba di lo hasi make it happen pa e persona por tin e buki. Y televidente, manera nos a menciona un rato pasá, hunto cu nos den studio nos tin Isaí Labadie y nos colega Angie ta hibando e entrevista hunto cu Isaí. Feliz anochi, Angie, y como tambe Isaí. Un felis anochi Andrew y tambe felis anochi televidente hunto cu nos den studio nos tin nos a invita Isaí Labadie cu a representa Aruba den e dos certamen esta Mister Caribbean Continental Pageant cu a tuma lugar na Corsou caminda la logra sali e di tres finalista e anochi ey como tambe e Mister Continental binti 25 cu tabata na Chicago y aki Isaí logra keda entre e 20 finalistanan di e pais cu a participa. Un logro hopi grandi pa Isaí, asina Isaí ta bay conta nos un tiki mas di e ultimo certamen aki. Adelante Isaí. Masha danki Angie, naturalmente felis anochi. Bo bisa Angie mi ta tin un bon experiencia. Des tres dia tambe prome cu mi mester bay Chicago, mi mester atende tambe un evento importante na Corsou cu ta ta Kaya Kaya. Y esey ta ta e promotersnan tambe di Caribbean Continental Island ta haci e invitacion na mi persona pa asina por a asisti esaki. Mi ta hopi agradecido pa tur loke nan a haci pa mi y ta naturalmente na e momento cu mi a yega Chicago tambe tanto e organisadornan, e promotersnan, loke ta Khalil, Patrick, Ethan nan a zorg Tremendamente pa mi persona, dus nan a cover tur e gastonan loke tin di haber cu e air ticket, hotel, estadia y tur eseinan te na e momento cu mi a yega mes na e competencia. Esei ta ta algo super bon y mi ta gana, ta ta un competencia basta fuerte pasobra cu ta mas cu 60 persona ta participa den esaki y despues pa bo zorg pa bo yega y unda despues tambe den e parti di cualifica. Pa bai dus den e 25 y despues ronda pa 18 y despues pa sigui ta pa final. Dus mi por bisa ta un bunita experiencia. Hopi trabou si, hopi dedicacion, pero una bes cu bo tin e energia, entusiasmo, mi ta kere bo ta duna lo mehor di bo banda. Con e preparacion a bai pa cu e evento aki? E preparacion a bai super bon. Mi a wòrdu bon instruí pa esaki. Mi ta kere tambe loke ta parti e disiplina ta hunga un ròl hopi grandi e tambe e parti integridat, rèspèt i e empeño tambe pa bai dilanti. Mi no ta gaña tambe loke nan ta wak tambe ta hopi loke ta bo network tambe kon bo ta deal ku riba social media i tambe e parti Purba tambe interkambiá historianan tambe di bo pais, esei tambe ta algu ku nan ta interesá hopi i loke nan ta wak tambe loke ta e talento di e persona. Mi por bisa Angie, mi tin konosementu den e parti di aktuashon, teatro i tambe mi a yega di un medio den telenovela ku Venevisión. I mi mester a sali di mi comfort zone pa hasi algu ful diferente tambe, dus den e parti ki nan a wòrdu apuntá pa nan ta ta liver, nan ta ta ke pa mi a kanta, anto esei ta ta algu ku Mi tabata por, pero por ta no ta mi parti mas fuerte, pero mi a hasi mi máximo esfuerso pa por a hasi esaki tambe. Por cierto televidente Izzy logra manda nos basta video di su participacion, nos a compila e mehor momentonan riba escenario, ban wak esaki. This year, we were so fortunate enough to have our alternate Isai Labadi of Aruba not only represent himself, Aruba, but the entire Caribbean as a whole. Chicago, Chicago, that toddling town. Chicago, Chicago, I will show you around. Good evening to all my continental friends. It's a pleasure to be here to represent for the first time my country, Aruba. I am Isai Labadie. I'm from the Pearl of the Caribbean. Isay is representing Aruba and is sponsored this evening by Tela Aruba. Cause I gotta have faith. I gotta have faith. Cause I gotta have faith, faith, faith. I gotta have faith, faith, faith. Ah. Baby, I know you're asking me to stay. Say please, please, please don't go away. You say I'm giving you the blues. Maybe ha, you mean every word you say. Can't help but think of yesterday. But another would tie me down to the lover boy who before this river becomes an ocean. Before you throw my heart back on the floor. Oh, baby, I reconsider my foolish notion. Well, I need someone to hold me, but I wait for something more. Yes, I gotta have faith. I gotta have faith. Cause I gotta have faith, faith, faith. I gotta have faith, faith, faith. Una experiencia maravillosa. Ha sido un sueño logrado por mí desde hace muchos años y la verdad compartir con, con todos los concursantes y con todas las personas del público fue una experiencia magnífica. Next year, in May of 2025, we will be bringing you our fourth edition of the Mr. Caribbean Island Continental Pageant, and we welcome all candidates, especially from Aruba. Wow, nos a wak canta. Kico a inspira bo pa interpreta e cantica di George Michael, Faith? Ok, con a comprende, mayoria di cuerpo di hurado, ta huradonan cu ya caba nan ta riba 60 aña, y hopi biaha nan ta gusta cancion cu ta mas tipo mas country y cancion cu ta mas clasico tambe. Anto, hopi di loke ta cu ta bay den competencia aki nan tin un background caba di ta profesional, ya cu bisa dus echt participantenan cu tin hopi bon experiencia den hopi cos. Anto, ami a apunta pa canta. Anto, ora, nos hunto cu mi director, nos a search y a yega na e cancion ey nan. Anto, ta algo toch un poco dificil pa mi yega tonado, no? Pero mi a purba yega pitch mas low posibel pa asina por make it happen. Wow, tremendo presentacion. Masha, masha danki. Mirando cu esey tin asina hopi experiencia pa loke ta trata e mundo di beyesa, backstage, e ta mesun cos, mesun energia cu ora cu tin diferente, bijvoorbeeld un Miss of otro beauty pageant, no? Wak, mi conta experiencia, na momento ey na wak, prome dia tur hende ta hopi social. Pero bo ta wak e tension despues caba di entrevista cu hurado, e parti di preliminario, bo ta wak caba cu ora bo ta bayendo, caba di ronda final, cu e caracter di cada persona ta cambia. Dus cada hende ta sera na, den nan mes y focus riba nan presentacion of ta poco mas egoista riba nan cosnan. Ami ta un tipo di persona cu ya caba m'a maak mee den hopi tipo di competencia pa mi mes y tambe como organisador. Mi por deal cu esaki, mi tambe a bay den mi mes y tambe purba evita gara e mal energia. Tawata ta mas positivo, tawata ta para na banda, ya caba na rij, aunke mi tawata ta number 3, pero prome cu e grupo mes a sali, mi a zorg pa mi tawata un di prome nan para pa asina tur loke ta e mal energia nan cu kisas tin pa atras, mi no absorbe nada. Y dus tawata tin un mente basta trankil y pa sigui y pa duna mihor di mi. Mi no a drenta si avansa den e 12 nan, pero si mi a haci mi maximo esfuerso di tawata ta den 20 nan. Dus esey pa mi, tawata ta pa representa un pais cu ta un isla cu ta hopi chikito compara cu otro isla nan, pais nan grandi, mi sa cu ta un logro basta grandi. Wow, masha pabien cu bo logro. Tambe ultimo pregunta. Despues di e dos certamen aki, cua ta e proximo proyecto pa Isai Labadie? Ah, wel, awor aki nano, loke mi por bisa, mi a kere atrobe cu tur cos a caba, no, cos no a caba. Mi compromiso cu e organisacion ta sigui, ya caba otro siman, mi tin dos presentacion, invitacion pa aparece na Orlando. I esei ta bai, esei ta algu ku mi no a verwagt, pero mi ta apresiá esei masha hopi mes. I tambe fin di òktober, novèmber tambe mi tin dos un evento pa atendé na Kòrsou i tambe mi a komprondé yanüari i despues pa e final ku mi mester ta bèk na Kòrsou otro aña pa entregá e título na e susesor. Wow, Isaí dja bo kaba hopi éksito i mi ta kere nos ta bai skucha mas di Isaí tambe. Siguramente i tambe sigur kualker persona hóben òf bo ta promé ku te ku 55 aña ku tin interes, ku tin un bon parti físiko i ku ta gusta tambe loke tin di haber ku e social media esakinan, kere mi esaki ta un bon oportunidat i tambe e eksperensia ta bon. Dus e ta úniko, premio ta bon i tambe bo ta wòrdu tratá super great. Dus bo kon ta bisa oportunidatnan grandi ta ekspandé. Mi por konta bo tambe ku mi Instagram normal tabata ta gewoon low profile. Awor aki nan mi ta para ku 57 mil likes ku mi ta bisa manera nunka di mi bida mi no por a supera esaki i ku ofertanan ku ta biniendo. Dus mi ta hopi grateful pa ku esaki. Isaí una bes mas masha pabien di representa Aruba. Y asina mesora nos ta sigui cu Andrew Vrolijk. Masha danki sigur Angie como tambe Isaí tur clase di exito ta bay sigur na Isaí tambe den e siguiente aventuranan. Y aki rato televidente RBC Royal Bank a honra seleccion di Little League Baseball y den internacional e club di futbol Corinthians di Brazil a presenta tres hungador di futbol cu lo hunga hunto cu Memphis Depay. Tur esakinan y mas na caminda. Keda cu nos. E cosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maraviya di un salida di sol. No comprende mi robes, mi no ta liber di preocupacion, pero mi sa cu mi no tin tempo di perde. Recuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa descubri, pais pa bishita, un futuro generacion pa guia cu amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi cara, lagrima ta cla pa sigui yuda mi surpasa e retonan inevitabel, placer ta loco pa mi sigui sintié y tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binse ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Recientemente den un conferencia di prensa di RBC a haci entrega di regalo n'e muchanan di seleccion di Little League Baseball cu a competi den Little League World Series 2024. Señor Pierre Raffini conhuntamente cu coach di seleccion Elwin Ricones ta expresa algun palabra pa ke tremendo trabou ke muchanan aki a haci den e competencia internacional. Pa nos na RBC ta sigur un momento historico pa wak boso hunga y representa Aruba den un manera excepcional den e World Series nan cu a caba di tuma lugar. Boso manera boso sa, boso ta e prome team desde 2011 cu a bay representa Aruba na Williamsport. Ke ben un aplauso na boso na mes. Mi kere boso deserve it. Y tambe un pabien na e coachnan y e directiva cu a compaña e muchanan y a yuda nan den nan crecemento como deportista. Y tambe sigur e fanaticadanan, e mayornan cu ta zorg pa hiba bosonan bay tren tur dia, kada ora di dia y tambe cu a biaha cu bosnan y asina duna boso e support cu bos ta tin merece, cu bos ta ta merece pa ora boso subi veld. Manera boso sa, nos ta ken? Nos ta RBC. Nos ta RBC, nos ta un di e sponsornan, mi ta kere di Aruba Little League pa añasnan caba. Y pa nos esaki ta un muestra di con nos por duna bek, y duna bek na comunidad, y duna bek na deporte, y sigur na crecemento di bosonan como hoben, pa asina boso bira adultonan responsabel tambe naarmate cu boso ta crece y boso ta bira un adolescente. E ta haci nos keda corda riba nos responsabilidad individual como banco pa yuda comunidadnan caminda nos ta opera. Y den e caso aki, wak boso crece, bira deportistanan, mi ta kere importante, hungando un deporte asina bunita cu ta, mi ta kere, e ta trece e colaboracion di un team, e disciplina, e camaraderie, amistad y yuda boso den boso crecemento, pa nos sigur e ta algo, algo hopi importante. First of all nos ke gradici RBC pa tur tur e support. Mi ta kere esaki ta un trabou ku nos ta den hopi aña ta hasiel i mi ta kere ora bo yega na e nivel mas halto aki sigur sigur e ta trese un satisfakshon i mi ta kere sigur pa e muchanan un rekuerdo pa bida. Mi ta kere nan ta muri bai kordando e dianan aki ku nan a eksperensiá na na Pennsylvania i sigur sigur nos ta hopi gradesido pa tur e support. Mi ta kere namens nos tur mi ta kere akinan mi kere hasi un regalito tambe na señor Pierre. Ya, di Aruba Little League, ya, dus den e caso aki pa guarda, pa usa pa firma checknan. Pa firma boso check di otro aña. Correcto. Masha danki di corazon pa e support y danki pa kere den e programa di Little League cu mi ta kere sigur sigur ta dunando bon fruta y ta hibando nomber di Aruba leu. Y televidente den nos segmento internacional presidente Gustavo Petro a pone un fin na e proceso di paz cu e grupo ELN. Analistanan ta wak e paso aki como un golpi n'e politica di paz di gobierno Colombiano. Ademas autoridadnan Mericano a rescata mas di 40 Haitiano cu a wordo bandona pa traficantenan di persona den un isla di Puerto Rico dos siman atras. E club di futbol Corinthians di Brasil a presenta tres hungador di futbol, esta Hector Hernandez di Spaña, Andrei Carrillo di Peru y Jose Martinez di Venezuela. Nan lo hunga hunto cu Memphis Depay. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Es una acción que cierra un proceso de paz con sangre. De esta manera, el presidente de Colombia, Gustavo Petro, da por terminado los diálogos de paz con el Ejército de Liberación Nacional, ELN, luego del ataque terrorista a una base militar en la que murieron dos soldados y 26 más resultaron heridos en el departamento de Arauca. Una volqueta cargada de explosivos puesta por el ELN con quien estábamos conversando de paz. Analistas consultados por La Voz de América consideran que este paso se veía venir, ya que la mesa de diálogo con esta guerrilla estaba suspendida desde el 11 de abril. Pues yo creo que es un golpe y a su política de paz total, porque él se había comprometido que en 3 meses el ELN se iba a desmovilizar y creo que sobrevaloró esas capacidades que tenía el presidente con su política. Es un imposible en términos de reanudar unos diálogos en los que las posiciones del ELN siempre han sido extremas. Para el ministro de Defensa, Iván Velásquez, el ELN perdió una oportunidad histórica de firmar la paz debido a la creciente agresividad del grupo insurgente. Cuando esperábamos un gesto que permitiera continuar las negociaciones, esta es la respuesta que ha dado de manera clara. Según las autoridades, en 45 días sin cese al fuego, el ELN había registrado 6 ataques armados en el departamento fronterizo de Arauca. El aspirante presidencial Edmundo González contó en un video difundido en sus redes sociales que mientras estuvo en la residencia del embajador de España en Caracas, la vicepresidenta Delcy Rodríguez y el presidente de la Asamblea Nacional Jorge Rodríguez se presentaron con un documento que debía firmar para salir del país. En otras palabras, o firmaba o me atenía a las consecuencias. Hubo horas muy tensas de coacción, chantaje y presiones. En esos momentos consideré que podía ser más útil, libre que encerrado e imposibilitado de cumplir con las tareas que me encomendó el soberano. El presidente de la oficialista Asamblea Nacional mostró la carta firmada por González y dijo que fue él quien contactó a los funcionarios del gobierno para reunirse en la sede diplomática. Si usted insiste en que fue una coacción, yo voy a mostrar los entretelones de las conversaciones. Y digo más, si usted firmó bajo coacción, ¿cómo es que una de sus hijas todavía vive en Venezuela, tranquilamente? Horas antes, el Senado español aprobó una moción para exigir al jefe del gobierno, Pedro Sánchez, reconocer a Edmundo González como presidente electo de Venezuela, una decisión que se une a la tomada la semana pasada en el Congreso de los Diputados. Sin embargo, ninguna de las dos es ley, por lo que Sánchez no está obligado a acatar. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. Traficantes de personas han abandonado a decenas de inmigrantes haitianos durante las últimas 2 semanas en la isla de Monito, una reserva natural de Puerto Rico. Tan solo ayer miércoles, la Guardia Costera de Estados Unidos rescató a 31 personas provenientes de Haití a la deriva en este inhóspito lugar. Recibimos un informe de personal del Departamento de Recursos Naturales, de los vigilantes que están en Isla de Mona, que estaban viendo unas fogatas en el islote de Monito que queda al lado. Y eso es una señal de que puedan haber actividad de personas en ese lugar. De inmediato se activó el rescate. Ese sitio es objeto de una recurrente ruta de traficantes bajo la misma modalidad. Además de la Guardia Costera, oficiales de la Oficina de Aduanas y Protección Fronteriza participaron en la operación de elevado riesgo para las víctimas e integrantes de los equipos. Removerlos de allí requiere que bajen por una pendiente, básicamente de una meseta que está en el medio del agua, en el, ¿verdad? En el pasaje de Mona. Se rescató de este grupo, son 31 personas, 25 son hombres, el resto hay 2 menores y el resto son mujeres. De acuerdo con estas agencias, los traficantes de personas cobran a cada víctima desde 500 hasta $3,000 por esta operación, en la que en la mayoría de las veces dejan a los migrantes abandonados. Fuerzan a bajarse, en ocasiones los han forzado a tirarse al agua y algunas personas se han ahogado. ¿Por qué? Porque no hay una orilla, ¿verdad? Literalmente la persona tiene que dejarse llevar por el vaivén de las olas para agarrarse de una piedra. No es inusual que los traficantes hagan esta práctica de no traerlos hasta Puerto Rico como tal, hasta la Isla Grande y hacerlos pensar que han llegado a la Isla Grande, pero no, los están dejando allí en el islote. El pasado 7 de septiembre, otros 11 haitianos fueron rescatados en el mismo lugar. Estas personas serán procesadas para una eventual deportación. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami, para Tele Aruba. En la gran estrella Memphis Depay de Holanda, los hispanohablantes están dominando el Corinthians. Para reforzar el plantel que comanda el argentino Ramón Díaz, fueron presentados el español Héctor Hernández, André Carrillo, una de las figuras del fútbol peruano, y José Martínez. Luego de recibir la camiseta 70, el volante admitió que consultó a otros vinotintos sobre el club, entre ellos Rómulo Otero, que ya jugó por este equipo y hoy está en el Santos Fútbol Club. Me dio muy buena motivación para elegir a el Corinthians. Un compañero me dijo que ya iba a saber qué era lo que una presión. Un jugador no sienta presión, se tiene que retirar del fútbol. Él ya no es solo una pieza clave en la media cancha, sino también en la adaptación del holandés. Martínez viene de muchos años en el fútbol de Estados Unidos y su inglés lo ha acercado a Depay. Bueno, a veces me confundo porque El inglés con el portugués, el español, colapso un poco, pero todo es cuestión de tiempo, de poder acostumbrarme. Mientras el maracucho no se acostumbra, solo me resta ayudarle con un dialecto un poco más familiar. A cantar la zona para que todo le pase fino al venezolano. Échale pichón en la media cancha y jamás tirar la toalla, Martínez. Eso es lo que más le gusta a la fanaticada de más de 30 millones de corintianos. Desde Sao Paulo, Brasil, Dan Sister para Telearuba. Feliz fin di siman, feliz anochi, te cu djaluna.